Hmm. Hmm. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama Sultan Jadul Channel, guys. Baik teman-teman, kali ini saya akan mukbang lagi. Menu yang tersaji kali ini adalah ada nasi putih, lauknya cumi asin, oseng, sambal terasi, ala banterong, ada lensa juga, timun, ada pare, juga kacang panjang. Oke guys, gak usah menunggu waktu lama-lama, langsung kita eksekusi saja. Namun sebelum mulai, seperti biasa, saya berdoa dulu. Amin. Oke guys, langsung kita eksekusi. Bismillahirrahmanirrahim. Saya udah cuci tangan ya. Oke. Coba cumi asinnya guys. Coba sambal. Mantap guys. Bismillahirrahmanirrahim. Sopan pertama untuk kalian semua. Kacang panjang. Mantap guys. Sambal terasi, cumi asin, lop.
Minum dulu guys. Oke, kita lanjut. Masih nikmat guys. Pedas guys, sambalnya enak. Oke, alhamdulillah sudah selesai makannya. Kita jumpa di video selanjutnya. Jangan lupa like, comment, subscribe agar saya lebih semangat lagi membuat konten-konten selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.